Neuze, ne vo ket gortozet Padrig ? A-wechoù, mont d'an dachenn-gampiñ da vakañsiñ eo an dibab gwellañ evit kas vakañsoù plijus. N'eo ket ker, ne vez ket dimp da gas re a zafar hag e mod-se e c'hall an dud ober diouzh o c'hoant ha mont d'al lec'h a blij dezhe. Ouzhpenn e bourrus, kement gant e familh, gant mignoned pe e-unan-penn. Ret eo mirout plas a-raok mont d'ar c'hamping ? Gwiriet 'peus e vez degemeret al loened ? Piv sikouro ac'hanon da sevel an deltenn ? Mignoned ? Tudoù ? Gallet 'rez reiñ din ar morzhol hag ar pikedoù ? Ma digarezit, gall 'rit lâret din pelec'h emañ ar sal-dour hag ar privezioù ? Paper privezioù zo gant un bennak ? N'eus ket ken. Hiziv 'vo graet gant ar regezer, prientit ar c'hil hag ho stekoù. Ha ma 'z afemp da vale warc'hoazh ? Gwelet 'peus ma dilhad kouronkañ ? Kollet 'm eus anezho c'hoazh. Fenoz e vo graet un tantad, chamalloioù flammet evit an holl.